Obviamente se apaga, se desconecta todo de la PC y se mueve el cover los tornillos. Fácil. Heatsink, que está de acá abajo plateado. El procesador, por eso está debajo de esto. En este caso, para remover este abanico y el heatsink, es que simplemente esto aquí, este tornillo plástico, este gancho plástico, se voltea y ahí subió. Con el próximo por el lado, la flechita, voltea, se escucha el que aflojó. Está suelto ya. Vamos aquí. Ya se siente ya que está aflojando ya. Ahora con calma. Un poquito. Falta de acá, este de aquí. No quiere salir. El procesador sale fácil. Tiene este ganchito aquí. Carnita. Esta panaquita. Monta esto. Y ahí viene. Ya, él se puede sacar ahí. Y a veces tiene una marca, una esquina, una orilla. A ver si lo puedo ver aquí. O aquí el board. Que te dice qué orientación va el procesador. Procesador nuevo. Que no es nuevo, es usado. Pero a veces compramos. Tenemos una computadora vieja. Esta computadora ya tiene como unos 6 años, un poquito más. Yo la hice y llevaba mucho tiempo sin revisarla. Y ahora estoy utilizando para hacerlo tan poco video. Y el dual core que tiene, este es un dual core Intel Dual Core E 2.5 creo Hz. Gigahertz, tengo que revisar. De nuevo que voy a montar es un quad core Intel Dual Core quad core 2.5 también, 2.6, pero tiene el doble de core, lo cual me va a ayudar mucho. Tienen que ver este, que lo voy a para frente. Intel Core 2 Quad. .66 GHz. Revisamos. No sé nada. Oh, rapidita comparación una a la del otro. Vamos a asegurar que se vean iguales, por lo menos. Tiene la misma ollita, la misma espacio aquí para que pinchen el procesador, la misma flechita indicando la posición en el procesador. Vamos a hacer aquí a la máquina. Estoy viendo la posición de la orillita de la orilla. Viendo la posición de estas dos ranuras a los lados. Busco, no me acuerdo que está. Es que hay una. Si te mira la flechita de aquí, está el triángulo. Aquí en la base. No sé si puede se note mucho. Lo tiene también. Eso indica la orientación. Lo pongo bajo la tapita. Y esto tiene un poco de fuerza, resistencia. Esto es snap. El compound. Es el thermal compound. La pasta esa que utiliza. A base de silicón para heatsink. Fácil. Lo voy a coger. Voy a flash nuevamente. Voy a poner mismo medio procesador lo mejor lo que pueda. Algo como así.
Ahora uno va a poner heatsink. Uno busca la mejor posición de que uno crea para poner el cable. Voy a ponerlo de esta manera. Entonces uno tiene que buscar que estos pinches entran, obviamente. Ahí. Tiene 4 en la esquina. Hay que poner en esa orientación. Y cuando no los ponga, los señala acá afuera, porque adentro no puedo meter la cámara, voy a tener las dos manos. Las dos manos. Voy a tratar de empujar el pinche hacia abajo. Y cuando usted entre el joto, darle y eso lo aseguro, Este plástico blanco no sube si lo empujo. Cuando está suelto, yo aguanto el negro y él sube como quiera. Lo quiero soltar, lo quiero separar. Jalo así. Si volteo, bueno, lo empujo y empujo y él no sube con fuerza que le haga. Volteo ahí cuando para sacarle toca hacer, lo flujamos. Y el suyo. Ya creo que aquí tengo dos pinchos puestos. El de este lado y el de acá al lado. Tratar de empujar esta hora ahí. Está ahí. Empujo y con delicadeza trato de levantar la base del abanico. No tiene juego, eso fue que ya cago lo mismo. Aquí tiene juego, no tiene los pinches, las guías están en la posición correcta. Muy importante no olvidar conectar el abanico porque si no perdíamos el procesador. Mira, ahí aprendió y subió, butió. Si mira la pantalla, ahora mismo probablemente ya dice que acá abajo, New CPU installed. Lo de F1. Ahí ya veo que montó. Reviso. No tengo nada especial, tengo todo en auto. Y veo ya en la pantalla que reconoció. Tiene el código puesto, está bien. Le voy a dejar un chequeo bastante rápido. Aquí, yo veo la temperatura que está cogiendo ahora mismo. Es 83 grados, 85, 86. Tengo que aprender 87. Bueno, aquí me he dado con un problema. Sabía que me iba a pasar. Básicamente voy a tener que sacar el abanico, montarte heatsink para ver si logro coger la máquina que se sobrecaliente y no se apague. Trato de cogerla. Está sobrecalentando. Si voy aquí otra vez, está ya 100 grados. Eso va a apagar. Heatsink, el cooler de la máquina que yo tengo AMD. Viene con otro sistema de pinche. Voy a cambiarla, convertirla a Intel. Aquí tengo el kit para instalarlo. Hay dos abanicos. Vamos a limpiarlo. Vamos a montar los clips para poder utilizarlo en el board de Intel. Porque si no, no puedo utilizarlo. Acabo de darle cuenta que estoy convirtiendo mejor. Ellos van a montar esto va acá abajo, no para arriba. Así que voy a hacer todo de nuevo.
Ya quita la diferencia, la temperatura está en 40 grados. Vamos a prender la máquina y a ver cómo se comporta. Donde mucho mejor.